Amreng constituency pen karjapdun independent a-candidate Biren Singhi ahin pen pherangke amei kephapon. Kejutsi nomination alo kejok arni along BJP, Congress, ASDC, CPIML, APHLC, Aam Aadmi Party lapen independent atum jokpon rinti. BJP pen chenglok Aam Aadmi Party lapen songvi pen karjapdun atum tame nomination alo jokpon rinti. Aru niphai 23 arni Nijang Karbi Anglong Amreng constituency pen independent candidate Biren Singhi pen pherangke amei kephapon. Bangso along kaningjepon Amreng constituency MAC angkang arlo kadokave arat aphan ning isivet pen local candidate aphansi anan keso nai a-vote kepiponji aphan kachiningri padopon. Atheke Amreng constituency along batai isi ta local leader aphan ingvaiponpe pinlang. Laso ajoinesi isi bak atovar, isi bak department pusitame mesen ave, thesere thekombong, hanso arphek heihui pusitame anam ateng chojor cholang longle. Lasi independent candidate Biren Singhi aphan jongsi nanglitum anam keso a-vote pipon pen pahailo pulotangte Amreng arat akesung ason anke akejoi kejoi vanji aphan lamchak chipipon. Tangte alangli kaningje alamthe le arjupon ik sinang. Phelangpi pen Bidya Sing Teron report, Malong News. Pini neli nanglitum aphan nangchokpha pen penang alamthe Karbi Anglong arat lapen ke Amreng constituency arat aphan neli klardak ajahak alam thanji aphansi neli amei phaponlo. La pherangke amei along neli peklarponji aning hang ke lahelo. Neli ningkan 18 pherangke klem mate reporter keklem pen Karbi Anglong atok anu kahumri pen neli kethekdam long ateng pulotangte Amreng a-constituency ta kapaphi nai isi a-constituency lo. Labangso a-constituency lo lapu-ansi kapaphilo, me lele, lang lele, tovar ave, pen chenglok kacharli adim, kacharli avarsai kave, sorkar atum pen dak than abang kipipe pen chenglok dopiklo. Laso apotsi neli laso amei abang phan nangkok lapen ke ladak politically jitu aphurkimo jongsi langdam pulotangte labangso a-constituency along pen represent ketoidun atum aphan netum ketheklong abang ke angtan pen kevang saide atumsi ke-ong. Laso constituency along kedothip kali mate haidet ta daksi kedo, remdet ta daksi do pu ason kali. Angtan pensi dak vangpo, nangthurdunpo, chepahaipo, dampo, lasonsi ke-ong. Lasi neli kamathadam mate neli kabelieve dam ke lapuson helo. Dak locality a-leader netum nang anda pathilongledet apotsi laso constituency abang ke kachingthur amu avedet pusi neli abang ke believe damlo. Lasi non aphong abang neli pulo je angton pen a-political party sitame local a-candidate si pinangji lapen local a-candidate angbongsi chingvai nangji pu abangsi neli penang arni pen neli pachiniponlo lapen hangponlo, angton a-political party anta neli pachiniponlo. Seta non theklonglo, la local a-leaders atum aphan, hala Amreng a-leaders atum aphan mate nelitum aphan dak nanglangrok pen, nelitum aphan nanglangrok pen ladak non aphong sitame dak kedothip mate dak aphan kamathathip atum aphan netum longponpikdetlo. Nelitum theklonglo, Elise Ingtipi sitame alangliphan lang-etlo. Apor isi alangliphan netum chehokpik. Rat kapahai lapuson lo je Delhi ta Congress, Dispur ta Congress, Diphu ta Congress. Lapen ke Karbi Anglong along ta Elise Ingtipi akahaipi aphansi Congress pen ticket pilo. Halabangso netum chehoklo. Alangliphan si pahaidetlo pulotangte, alangli achiklepo abang sitame halaso ke HAD minister apotsi mo council along dunjuilo pulotangte inut powerful a-EM longdunpo pusi netum chehoklo, pahaidunlo. Seta ningkan pho abang ke alangli jat ta nelitum aphan nangpithedet asonlo. Tovar kevak halaso koson ma, non anta asonsi dolang. Lapen kachelar pu amen pen Delhi ta BJP, Dispur ta BJP, lapen Diphu ta BJP. Labangso apor ahut dak pen Rina Terangpi aphansi alangtum ticket nangpi pen nangtoilo. Netum kadokave arat atum, Amreng arat atum kachelar pu amen pen alangliphan pehaithulo. Tangte alangli achiklepo abang sitame halaso ke HAD minister apotsi mo council along dunjuilo pulotangte inut powerful a-EM longdunpo pusi netum chehoklo, pahaidunlo. Seta ningkan pho abang ke alangli jat ta nelitum aphan nangpithedet asonlo. Tovar kevak halaso koson ma, non anta asonsi dolang. Lapen kachelar pu amen pen Delhi ta BJP, Dispur ta BJP, lapen Diphu ta BJP. Labangso apor ahut dak pen Rina Terangpi aphansi alangtum ticket nangpi pen nangtoilo. Netum kadokave arat atum, Amreng arat atum kachelar pu amen pen alangliphan pehaithulo, ningkan pho alangliphan langlo, thang kachingthur avedetlo. Elise Ingtipi alangli khibom ahut pen koson ma Jirikindeng atovar kevak non anta labangso tovar kevak chingthin un-elang. Lasi dak Amreng arat atum ke pulo, non aphong ke ladak Elise Ingtipi aphan ta kroikre, lapen Rina aphan ta kroikre, alternative abang ke ladak Amreng a-leader atum aphansi pinangji pu pensi rat atum thurpak seme lake Congress ta arjudet lapen BJP ta arjudetlo. Laso apotsi neli methang ta Amreng a-constituency arat apotsi rat atoi un-e pen neli ta pini abangke independence pen arjap nangkoklo. Lasi ning thelo, kar la Amreng constituency arat atum kadokave sitame labangso nangketoidun pen neli alanglitum aphan chorolo, lapen ke labangso kachoro along neli ako choro ponthung atum abangke lahelo. Neli ASDC atum aphan choro abangke lapen akaprek kaprek asong atum ta dopela choroji. Sitame penang arat atum neliphan nangkapu kangtung mate rat along anong nuke jopon kangtung ma lapu helo. Neli ke ASDC a-candidate putang. ASDC a-candidate ke neli kali. Neli ke 100% nirdoliya mate independent, neli jongjung songve pensi neli kethur. Amat ASDC atum sitame mathalo, je ladak Amreng constituency ke keduk lit onglo, sorkar atum kachenek lit onglo, amatsi inut abangphu aphan petoidunvek pen pehaidunlo pulotangte lasi kemeji, amu abangphu ta Amreng constituency arat lo pu apotsi ASDC atum ta nangchedonlo. Lason athasi KSA atum ta do, KSA songni songtham ta neliphan nangchedondun lapen ke Karbi Anglong kethe kere, lapen ke Karbi Anglong arleng asar intellectual atum sitame neliphan ka-support abang dolo, neliphan nangketoidun, neliphan aning nangkapathidun lapen kam nangkeklem pidun abang dolo. ASDC puchot kali. ASDC pen angtan kedo-an a-organization ta dolo, NGO sitame do, neliphan nangkachedondun atum. Lasi puthot jongsi komatne a-party atum ta nangchedondun lang puta lata welcome lo. Sita neli ke halaso party kali, lapen neli ke ASDC a-party kali. Lasi labangso alam peklardakji aphansi neli pini nanglitum angno labangso pherangke amei abangke phan nangkoklo. Lasi neli kejutsi laso pherangke amei pen Karbi Anglong arat pharo isi pachini abang lahelo. Je nahok a-constituency tame, Karbi Anglong arlo halahui a-constituency along sitame, nanglitum party pathethera, nanglitum haladak keklem kedam keme, aphrang phrang pen kopi keklem, arat akam keklem kedam keme, komat ma, konat ne jongsi BJP pen kelongdun abangphu jongsi keklem kedam mesen pen BJP pen pahainon, Congress pen kevang abangphu jongsi ke aphrang pen keklem kedam mesen pen Congress pen pahainon, ASDC pen kevang abangphu jongsi alangli rat akam keklem kachepadukpik abang pulote hala aphan pahainon, lapen ke komatne songve dolang, lata rat akam keklem chepadukpik pusitame pulotangte alangphan songve aphan sitame pahai nangpo. Lapen neli sitame, neli kam neli jam ke penang atum chinilo, Amreng arat atum chinilo, kedamtang ningkan 18 ke neli Karbi Anglong arlo atok anu kedam pen anparta neli constituency arlo ke neli nahok kachinine adim ave, neli along along nemethang kudali odong pen kam keklemdun, nemethang tukuri kaparpudun pen longle kethok na soi akam sitame neli klemlo. Lasi neli jongsi haidetlo pulotangte, neli jongsi haidetlo pulotangte hala ke opposition a-role play dun pameji, lapen jongsi opposition a-role ke play dun pen sorkar atum arjuje pote neli kopima kachesong nai bane chesongji. Non neli nangtum ateng lo pudai abang ke lahelo. Aphrang phrang kedamtang atum kechokche, Rongmanpi along kekim nangji LP school ma nangkimlo ha, konane Lamba Pathar tong ho, lapen ke Umta Ap along kim nangji school ta kup aber si vandetlo, ha Rongnihang along keklem nangji PWD atovar ta konane aber pondetlo, Chuninghet, Upilangso pen Rongpangbong along keklem nangji PWD tovar sitame mate tovar ke-ik sitame haladak abang ke keklempo pura akem kim-et pen aphi labangso tovar uthai ponjok amat ha konane Bokajan lerok pu ason ta klanglo. Lasi lason son do pulotangte neli jongsi hailo pulote neliphan jongsi pahailo pulote neli rat aphan pupe pen pen neli choche junji kachesong sitame neli chesong ponji. Lahelo neli rat aphan pachini abang ke neli dunlo pulote opposition party neli high command ke lahelo rat lo. Amreng a-constituency arat helo neli high command lo. Intellectual atum non neliphan komat ma nangka-support, neliphan komat ma ning arung, neliphan komat ma nangkacherapdun atum helo neli high command lo. Alanglitum kopima kipuji, alanglitum ateng si neli arjupo. KSA do dak, KNCA do dak lapen ke ASDC do, non het jongsi birta longlo, Aam Aadmi Party atum sitame neliphan nang-support dunlo, lapen kaprek kaprek party sitame nangbirta bomlo, je nelitum ta dolo nangli alongsi, nangli arjap thiplo pu alam abang ke dolo pusi neli matha thipin pen arjap thiplo, neli along tangka poisa maha jat ave. Neli ke tangka nok ta chibi longle, tangka poisa maha laso election kapathuji aphan along ke. Seta neli along rat do, neli along organization do, neli along hamphang do, intellectual do, kamatha thek atum do, apotsi neli abang ke, neli ningthin chepathe thipsi neli arjap thiplo lapen rat atum sitame non aphan abang ke, lapen matha thipsi neliphan. Ningkan 5 Elise Ingtipi keklem kedam, penang arni aningkan 5. Keklem kedam kechokche kelele, lapen puthot alangliphan ilitum keklem kedam chokche pu pen. Rina aphan puthot ningkan 5 pithulo, lata keklem kedam chokche. Laso apotsi la Amreng constituency arat atum abang ke la banghini aphan kroikrelo pu pen Congress asong along ta lapen BJP asong along ta Elise Ingtipi aphan kekroikre lapen Rina aphan kekroikre, labangso asong atum anta neli alongsi vanglo lapen neliphansi ning nangpathilo, neliphansi nangtum kam klempo lapensi labangso pensi neli thelo, neli Amreng constituency angbong pen ke non aphrang ma nelisi haivekpo, lasi neli haiveklo, dak pensi neli declare pu asonsi neli pudet ingtunglo. Lapen neli hailo pulo tangte lalo, neli keklamji akam abang dopik, neli vision documents neli cheselam, laso vision document mo nanglitum aphan ta neli nangpiji, lapen media along sitame neli pangdakji non print pechot chang, lasi lo print lo pulo tangte neli puthot nanglitum aphan nangpiji. Setame neli ning kedo, Kopilangso pen Rongjangthong mate Rongpangbong labangso ka PWD tovar, tovar ke-ik ta neli paselamji aphan sorkar aphan pressure piji, lapen ke Rongpangbong ahavar arlong kedo-an government as do property mate ang ason ason jitu department office amukha hadak nang ke avepinlo. Laso apot non restore mate kapadothuji aphan neli sorkar aphan untik ke pressurize ji, lapen ke Jirikindeng ahavar along pusitame haladak school do, master ave, haladak itum kedamji aphan tovar longle, hanso kachotiki atum ador mesen longle, lapen ke arphe kachotiki atum, kachotiki atum setame ning hangli chuyor longle, ador longle, labangso aputhak ke nelitum chesong ponji arjap thip pen, lasi neli puthot puthi abang ke lahelo, neliphan kadokave atum nangkasupport dun ajok lapen ke la Elise Ingtipi atum aphan kekroikre mate Rina Terangpi aphan kekroikre abang atum pen neli kadokave kasupport kelong pen ajok neli non aphrang ma ke hai-etlo. Lasonsi non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along kachepatedunji aphan nomination alo jokpon tanglo. Nomination alo kejok along alohi sarpo aman pen Assam Deputy Speaker Dr. Numal Momin MLA chetongdun. Adunthu kejutsi nomination alo kejokpon 76 Bokajan Legislative Assembly Constituency keparlo 70 do. Sonsi Socheng Dengtha MAC Constituency, Duarbagori MAC Constituency, Nilip MAC Constituency, Deopani MAC Constituency, Sarupathar MAC Constituency, Bokajan MAC Constituency, Borjan MAC Constituency. Lasonsi a constituency tin penta prekjam prekjam asong atum pen jokpon rinti. Prekjam prekjam asong atum aphan ning kachethe arat atum chetodunsi kesarlang angtong chepipon rinti. Lapen methang methang a party aphan ning kachethe kedo arat atum ta methang methang a candidate aphan kangthum karni asai ta chedengpon rinti. Hanjanglangso pen Rajibson Rongpi report, Malong News. আগন্তুক স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ নিৰ্বাচনক লৈ কেনেধৰণৰ আশা আপোনালোকৰ? ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ ৰাজ্য চৰকাৰৰ যি উৎসাহ, নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ যোৱা 7টা বছৰত কৰা ভাল কাম হ'ল। ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ চৰকাৰ অসমত যোৱা 6টা বছৰ, সৰ্বানন্দ সোণোৱাল ডাঙৰীয়া আৰু এবছৰ আমাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত যিখিনি ভাল কাম হৈছে, তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত পৰিষদৰ 26টা সমষ্টিত যি ধৰণৰ উন্নয়নৰ কাম হৈছে, ইয়াক লৈ পেলাই আমি অতি আনন্দিত আৰু উৎসাহিত। কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজ সাজু হৈ আছে, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ 26টা 26টা সমষ্টিতে আমাক বিপুল ভোটত জয়লাভ কৰিব। পুৰণি আৰু নতুনৰ সংমিশ্ৰণেৰে দলে এবাৰ টিকেট প্ৰদান কৰিছে, এই ক্ষেত্ৰত কি ক'ব? এইটো এটা ভাল নীতি। দলে নতুনকো অগ্ৰাধিকাৰ দিছে, পুৰণিকো সন্মান দিছে। গতিকে গোটেই কেলকুলেশ্যন কৰি পেলাই, ছাৰ্ভে কৰি পেলাই তাৰ ওপৰত বেছ কৰা হৈছে। আমি জিকিব পৰা কেণ্ডিডেটক দিছোঁ 26টা সমষ্টিত 26টা। বিজয়ী হোৱাৰ ক্ষেত্ৰত কিমান আশাবাদী? আমি 26টা সমষ্টিত 26টাই জিকিম আৰু বোকাজান বিধানসভা সমষ্টিৰ ছটা ছিটৰ ভিতৰত সাতটা ছিট আমি জিকিম। গতিকে আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ সম্পূৰ্ণৰূপে এইবাৰ কাৰ্বি আংলঙত যোৱাবাৰ আমি যিটো ৰেকৰ্ড আছিলে, আমাৰ ৰেকৰ্ড ভাঙিম আৰু অপজিশ্যন শূন্য হ'ব এইবাৰ কাৰ্বি আংলঙত। Lalo, Deopani arat atum aphan ning kethe pidamji alamthe ke lahelo. Pini ilitum theklonglo, development ahormu tovar punon ba hem punon, pokali are resi kisman kikim si ilitum theklong. Setame Deopani ahavar lake inglong atok si, atok anok si kong. Hala inglong atok anat kelut damlo pute tovar kave pinpin do, lang kavedet do, lapen ke meat tame kelele do. Monit atum kedo kethak ke, kesung thepi, anla. Lasi neli mathalo, Deopani jongsi neli haidet aphi, neli Deopani development aphan ke bor-isi neli klempon-i pu neli. Deopani ke 24,000 so sechet si do, setame neli dak 18,090 le kelongde neli ke kahailo pu neli ning chithi. Komat apa, lasi non ason alam abang ke akehai Sum Ronghang neliphan alam ke Karbi along ke aphrangsi neliphan apor nangkipi pen dak pini laso avaikang along laso kachidan kilik avaikang nangchipatelo neliphan apor nangkipi pen neli ahin suri suri kardomlo. Lapen Bokajan along ke jati alam ke akaprek ajati vangve, lasi chunji development ji laso aphansi neli keklem. Athe ladak ke municipal board dak ke, municipal board pu dak ke city si non manpo. Laso city pamanji along ke mesen candidate nangji. Jongsi lake kardom aron, monit aron lahai pen lahai le klem rong pu dak ke kete development vangve, lasi neli pu abang ke non iphong lake 5 years ke lake Bokajan atum alam ke non chengpo lapen forever ladak Bokajan ke will be a dak ke development city si manpo dak ke. Athe siksak peklo, ihin Nagaland border do, ihin me lapu nat alam ke Dhansiri lang kanglem. Bokajan ke amen, Bokajan will be only the names. There will be no place if there is not feel like a good leaders. Laso apotsi alam ke leadership helo akimi, laso aphansi neli public aphan neli alam ke jokroi jokvan neli vanpiji, lasi neli ke akehai abang ke public atum neliphan nangcherap pusi neli. Ba, pini neli ladak AC office along nangkevangji MAC apharman nomination nangfile dunlo. Si neli file dun ke labang ke independent, neli jongjung pen. Lapen neliphan nangkacherap dun, neli ning karjap dun ASDC pen chenglok, KSA, KNCA, JACAS, STL, CCU, rong asar, aton isi sitame neliphan nangarjap dun, neli pi nangarjap dun, si neli methang pen ning kethe ponlo, lapen alanglitum aphan sitame nangkarjap dun, amen pen abang ke neliphan nangpek dun, amen abang ke JCCA pen si neliphan nangpek dun. Lahelo, lasi neli non kevangji labangso election along chepite dun aphansi neli karjap. Sarupathar along rong ko-an bak do nangli along rong asar, rong asar? Sarupathar along ke total Karbi arong det 108 do, lapen Garo rong irong do, lapen ke Kuki arong rong ni do. Lahelo, lapen angsong bong pen ke neli along nangcherap dun-et ke neli pupe. Sitame prai ke-ong neli along rong 70, 75 bak arong asar atum ke neli along nangchedon dun, neli pen theklong pon. Koloso party pen min kachedan nangji ke? Neli kachedan nangji abang ke lake anuttin kachinilo, non kedobom BJP government si ruling bom apot labangso BJP pen abang neli sapo kachidai abang doji pusi theklong pon. Lahelo. Nangli koloso homosti koloso. Neli hai angjing ke mane Sarupathar ke lason adim ho. Isi khei apharman kachesong le jongsi arjap thip pulo tangte Sarupathar atum arat abang ke adim le bihek pusita khei apharman karjap pulo tangte Sarupathar arat abang ke arlo pen athak pen tame alanglitum isi support abang ke ihin damrup ke. Anuttin chini kedamtang election e 21 urat theklonglo, 2011 urat theklong, 2014 urat theklong, alanglitum chinilo abang ke. Lasi non labangso along neli kachepite dunji aphan sitame neli jongjung ale aphan kali, neli khei apharman si neli karjap, khei apharman si neli since from neli childhood student life pen neli keklem, pini arni anta sangselang JACAS chairman cholang, neli KSA Inglongpho along president ta neli dolang, presidency, lapen non Karbi Rong Asar Amei aphan All Karbi Anglong pangtang ta neli chipu pon, neli pangtang pon, neli pen matha ponlo. Non kevangji labangso election along tame neli karjap nangkok, karjap kalam ta kali. Non kevang dobom MAC, non dobom council government atum abang itum Karbi Anglong apharman compromise et nangnak si neli theklongdun. Lasi labangso compromise et nangnak, itum political rights abang compromise etlo, longle kelang compromise etlo, labangso ke pejok ke abang ke inut ma inut karjap nangkok ke ante. Lasi neli jongjung pen sitame neli labangso karjap along abang ke inut ma inut Karbi kepaphrang nangji pu matha pensi neli karjapdunji aphan neli kachesik, lapen chesik lapen ke rat atum tame labangso ahok per kachesong alongsi nang-arjapdunji pusi neli kepon. Aru niphai 23 arni asitin arat chari asong pen karjapdun atum sitame ingtangkring lapen alanglitum methang methang aparty klembangphu bangphi atum aphan chevan pen nomination alo jokpontang. Lapusonsi BJP atum tame penang an alanglitum aphan kekroi arat atum pen asitin ahavar pen karjapdun abangphi bangphu lapen rat atum pen Diphu Govt Boys pathu aklam along chingsomsi angdi isi pen Diphu DC office an pali damlo. Lapusonsi Diphu constituency pen Johnny Timung, Mahamaya pen Lunsing Teron, Singhason pen Amar Sing Tisso, lapen penang an kilik along karjapdun atum tame nomination file jokpontang. Halapu songve pen kethordun Rangsina Hanse, Lumbajong constituency pen, Thong Teron, Phuloni constituency pen lapen Aam Aadmi Party pen Kartik Bey, Lumbajong constituency tame nomination alo jokpontanglo. Lasi alanglitum pen kopi koson pensi kethordun nangkok ma lapen haidet te kopipi asaisi klemponji ma aputhak alanglitum pen le arjupon ik sinang. Diphu pen Dhorom Sing Rongphar report, Malong News. উন্নতি বিচাৰিছে, গতিকে আম আদমীয়ে এক স্বচ্ছ নিকা পাৰ্টি, গতিকে আম আদমীক এইবাৰ ৰাইজে ভাল পাইছে, ৰাইজে ভোট দি জয়যুক্ত কৰিবই। আম আদমি পাৰ্টি জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। অৰবিন্দ কেজৰিৱাল জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। আমাৰ সমাজ জিন্দাবাদ। আম আদমি পাৰ্টিয়ে, জিন্দাবাদ। আম আদমি পাৰ্টিয়ে 8 বছৰত দিল্লীত যি কৰি দেখাইছে, কংগ্ৰেছ, বিজেপি চৰকাৰ, ভাৰত স্বাধীন হোৱাৰ বৰ্তমান তাৰিখলৈকে আজিলৈকে ইহঁতে তেনেকুৱা কাম কৰিব পৰা নাই। লাজৰ কথা, তেনেকুৱা ৰাজনীতি আমাৰ সমাজত নালাগে। আমাক লাগে অৰবিন্দ কেজৰিৱাল ৰাজনীতি জিন্দাবাদ, আম আদমি পাৰ্টি জিন্দাবাদ। Kadokave public demand do tovar pen chenglok, kedun alang pen chenglok, lapen nampi namdur labangso keraiji lahai akam kadokave klem ponpo. Athe Singhason henlo lang kadokave, ladak Diphu kadokave along ansi me Singhason si hala lo mati, lasi nampi namdur jongsi raire lo pulote itum Diphu asor anta langjun longledet pu alam. Non langdamlo pulote, APHLC atum tame ingtangkring pen J I Kathar si thurlo. Kali so ingtang thaksi, Congress pen tame, Singnar Sangho thurlo. Lapen nangli da, nangtum bang athom angbong langdamlo pulote APHLC ta hai pulo, lapen ke Congress ta haiji pulo. Tangte nanglitum bang athom angbong si chedan policy. Kali kachedanji abang ke lake hala dak ke mane, Congress ta paphit pegi hai. Dak kachedanji abang ke lake Pradip Senar pen neli si chedanpo lapen Singhason ahavar abang ke ladak arat atum lubok lombok pu amatsi akaprek adim ta, akaprek adim pen kevang atum ta dolo, aphrang ke CS Teron, Chandra Singh Teron ta vanglo, lata non ke kat-etlo, lapen lason thakthak si Langtuk Ronghang ta vanglo, kat-etlo si J I Kathar ke ladak ke thang factor avelo. J I Kathar ke che dei. Phuloni homosti pen neli songve mate independent a-candidate hisap ason neli pini nomination file korilo. Lasi ningthelo, neli ke-ongdung a-vote pen haiponpo pusi ningthelo. Athe kopi pusi neli ke-ongdung a-vote pen hai pu kepudam ma. Athe BJP a-party atum tame strong candidate kali. Lapen Congress a-party atum tame strong candidate kali. Phaki na rat atum side. Laso apotsi rat atum aning dokde. Lasi rat atum aning nangkedok nangkangvai ke neliphan helo aphrang menta. Seta non neliphan si kenangpibedetlo lasi. Songve pen tame neli kevangji election ahut kachepatedunji aphan neli chesik ponlo. Anke nangli labangso aning chethe nangsi labangso election along karjap iklo, ta pen nangli akangkon kelong. Neli ningthelo non ta neli along party dopik, Congress ai bahut ephar vuk vanji, pen Trinamool Congress atum neli alongsi do. Lapen ticket kehang an atum a-group atum neli alongsi dak a-vote plus lapji. Lapen neli kedamtang apor tame neli along monit dopik. Lasi lahai monit atum pen neliphan bahut nangpiji lapen haiji. পাৰ্টি কেনেকুৱা দৰে কাম কৰে দেখা পোৱাৰ কাৰণে আমি এতিয়া গাঁৱত মানে সোমাবলৈ আমি সুবিধা হৈছে। বিজেপি চৰকাৰৰ কাৰণে আমি যিটো কেম্পেইন কৰিবৰ কাৰণে আমাৰ সুবিধা আছে যে সেই তেওঁলোকে দেখা পায়, এতিয়া কামেৰে দেখা পাই গ'ল, তেওঁলোকে কথাৰে নহয়। সেইকাৰণে আমি সেইটো হিচাপত আমি আমাৰ লগত কোনো কেনেকুৱাটো মানে নাই আৰু, কণ্টেষ্ট কৰিব নোৱাৰে আৰু। আপুনি কিমান আশাবাদী? মই 100% আশাবাদী। MAC নিৰ্বাচন আৰু গ্ৰাফিকটো উঠিব। প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কাৰ লগত হ'ব, ছাৰ? হা? আপোনাৰ প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাটো? তেনেকা দেখা নাই, কিন্তু আজি ডেটত কাৰণ 5 বছৰ যিটো ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰ, ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং নেতৃত্বত লোৱাৰ পিছত যিটো উন্নয়ন কাম আমি ৰাইজৰ মাজলৈ লৈ গৈছিলে, সেইটো আৰু আমি ভাবিব নোৱাৰে আৰু বেলেগ পাৰ্টি যে মোৰ লগত ফাইট হ'ব, সেইটো। Te nanglitum manifesto ke? Manifesto non ma release la, la non itum national party mati di, dak pen bang pon so, isi se itum nang apor pen nang বিচাৰিছোঁ। আপুনি কোনটো সমষ্টিৰ পৰা আহিব খুজিছে? মই বৰ্তমান 18 নং লুম্বাজঙৰ পৰা মই নমিনেশ্যন ফাইল কৰিছোঁ আৰু মই লুম্বাজঙৰ ৰাইজক এটা অনুৰোধ কৰিছোঁ যে যোৱা কিমান বছৰ ধৰি তেখেতসকলে নিজৰ নিজ চকুৰে দেখা পাইছে যে ইয়াত ডেভেলপমেণ্ট হওক বা অন্য কিবা কাৰ্য হওক, ইয়াত কি হৈছে হোৱা নাই তেখেতসকলে গম পায়। চৰকাৰ, নেশ্যনেল পাৰ্টিবোৰ আহিছে গৈছে, কিন্তু প্ৰতিটো নেশ্যনেল পাৰ্টিৰ যোনটো ইলেকশ্যন মেনিফেষ্টো আছে, সেই মেনিফেষ্টটো পূৰণ হৈছে নে নাই, সেইটো ৰাইজেহে সিদ্ধান্তটো ল'ব লাগে। আপোনাৰ ইছ্যু কি থাকিব? মোৰ ইছ্যু, আমাৰ প্ৰায়ভাগ লুম্বাজং সমষ্টি, which is considered as the most prestigious constituency in the Autonomous Council election, চাব গ'লে ইয়াত ডেভেলপমেণ্টটো হৈছে, কিন্তু limited to only 1 to 2 kilometer radius। সেই ৰেডিয়াছৰ যদি আপুনি বাহিৰলৈ যায়, আপোনালোকে দেখা পাব ৰাস্তাৰ কণ্ডিশ্যন কি দেখা পাব। তাৰপিছতে আপোনালোকৰ যোনবোৰ স্কুল আছে, LP school হওক, ME school হওক, সেইবোৰ স্কুলৰ কি অৱস্থা হৈ আছে, ৰুৰেল এৰিয়াছত ৰাইজৰ, গাঁৱৰ মানুহৰ খোৱা পানীৰ পৰা যোনটো সুবিধা, ৰাস্তালৈ, মেডিকেল ফেচিলিটি বা আৰু ক'ব পাৰে বেচিক এমিনিটিজ, যোনবোৰ এটা ছাৰ্ভাইভেলৰ কাৰণে দৰকাৰ, সেইবোৰ ট'টেলি লেক, মানে তেখেতসকলে একদম, ক'ব গ'লে তেখেতসকলে মানে একদম ট'টেলি ইগন'ৰ কৰি থৈছে। বৰ্তমান কাউন্সিল যোনে চলায়, নেশ্যনেল পাৰ্টিবোৰে যোনবোৰ চলাই আছে, তেখেতসকলক বাৰে বাৰে মিছা প্ৰতিশ্ৰুতি দি Aron Karkan aputhak Angtong Ingti ahin pen aning kangsamse kachepaklangpo. Kaprek kaprek asong japo atum aphan ke damlongle, bonta Doctor Tuliram Ronghang atum aphan pi apotlo arlo gari padun longpo ke pusi Angtong Ingti ahin pen lamthe chepaklangpo. Arni 23 arni nomination file kejokpon along akaprek asong ja atum aphan ke arlo an hem konglong lapen monit kachepon aphai pa-ong longle. Bonta Doctor Tuliram Ronghang aphan kopi apotsi pachepon longloklok pusi Angtong Ingti ahin pen karjupon padu. Labangso aputhak Angtong Ingti mate APHLC candidate aning ke-oi lapen ke Aron Karkan pusi West Karbi Anglong DC aphan lamhoi tame pilo lapen ahok akangsai longvek nangji pusi sodak pen than pachinipon. Hamren pen Rostam Ingti report, Malong News. Nelitum dak DC asai hem along, DC akehaipi aphan complain alo pini pilo, complain ki alo kipi athe abang lahelo. Dak Tuliram Ronghang akehai, alangli ke non kikhibom CEM kali, abarim a-CEM. Lapen Monsing Timung akehai ta abarim a-EM. Code of conduct le kedolo pulo tangte alanglitum ta ilitum kechingbar krelo. Sitame Monsing Timung akehai, Tuliram Ronghang akehai atum aphan abangke, alangtum amotor abangke ha aru pilichok. Sitame nangli pen neliphan abangke kurkang dai asonsi nangpemandetsi ilitum aphan abangke gari motor ke angsong ponlongle pu nangdaikok. Lasi dak ke komane ak jongjong akhi kali. Neli pokhi kali, komane apokhi kali, kali lake, rat akhi ke lake. Kosonsi hala nelitum aphan le nangpilu longledet le hala pu Tuliram Ronghang pen Monsing Timung akehai aphan le pilu choklo. Jongsi lason le, dak abarim atum aphan ta pilu thai pulo tangte election le pado nanglo kente. Election pado nanglo. Akejoi pen Tuliram Ronghang aphan ta peklo koi. Akejoi pen hala Monsing Timung akehai aphan ta pangilo koi. Election pado nanglo. Jongsi lason VIP treatment jongsi akejoi pen piji pulo tangte. Lasi, lason, so, bangphu bangphi aphan, nelitum aphan kephlak, kephlek, lason keklem abangke, nelitum song ahin pen abangke pinremlo labangke. Pinremlo, sodak pen pinremlo, lapen laso aputhak abangke, DC atum sitame, law and order atum sitame, ingsai vek nangji, ingsai setik abangke, nelitum abangke, justice mate ahok pen kangsai abangke, nelitum ke, thangbomji labangke. Si Karbi Anglong arat kedo-an tame langtha. Langtha. Non kacharibom atum, abarim atum abang, lasonsi kamathalo, langtha. Dak security atum aphan arkan petsi kedamtha. Mathatha, langplot. Jok mana pherere, gundagiri si klem, dadagiri, gundagiri. Langplotsi hadak an atum ardu damkrak. Candidate pu anda noi. Komat lonte lake, EM ma, CEM ma. Election ni dodelang. Lasi, laso aputhak nelitum abangke chechak un-e piklo, ining arlo amek dokoklo, laso aputhak abangke DC atum abangke ingsai vek nangpo. Oh, bang chingmu ipo bong kaya. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.